Vertu þú sjálf eins og þú ert. Það stig vantar að fagna stigunum og sigrunum kannski að lítið meira heldur en eiginlegri framlýstuðu liðsins í dag. Já, það alveg rétt þegar. Við hérna, vorum svona hægir og sílalegir fannst mér í öllum aðgerðum í dag og hérna, ekki svakalega samfarandi. Þannig að það eru oft svona kannski mikilvægasta sigrarnir þegar maður landar þreim stigum eftir svona leik. Það þetta var svakalega sterkt og hérna, mikilvægt fyrir okkur. Er eitthvað skýring á svona þessum slappleika? Ég veit það ekki alveg. Sko, kannski er það einhver leiti bara hvaða lið að mætast. Það svona uppleikið kannski öðruvísi hjá okkur þegar við mætum framvörunum heldur en öðrum liðum. Og, hérna, en síðan svo er stundum eitthvað dagsform eða hvernig menn eru stendur, ég veit það ekki. Það var heitt og mollulegt og mér ætla ykkur að vera hérna, bera þess merki. Þannig að það er erfitt að segja hvað er hversum veldur. Sko. En það hlýtur að vera fagnaðarefni að vinna svona leik. Það sem að framvistaðan er kannski ekki alveg til að hrópa húra fyrir. Já, það er mjög jákvætt og við erum í skýjunum yfir því, þannig að þetta var mikilvægt þrjú stig fyrir okkur, sko, mjög mikilvægt. Og nóg að gera eitthvað þér í búrinu? Já, það voru aðgangsharðir hérna á köflum, þannig að það var, hérna, það er alltaf gaman þegar maður fær nokkra reisi. Er erfitt að spila á móti gömlu félögum? Nei, það er alltaf gaman. Gaman að hérna, eiga nokkra félaga inn á vellinum og hérna, maður svona kannski peppast aðeins upp eða bara. Lætur að heyra það eins? Nei, ég er nú ekki að því. Ég læt nú bara nægja að reyna að verða fyrir boltanum og hérna, maður svo sem pælir ekkert í því hverjir eru að skjóta þessu þegar maður er að reyna að verja þetta, sko. Þannig að ég kannski bauðin eitthvað á það ef ég rekst á þeim að gönguna. Það eru mikla vonir og væntingar náttúrulega til KR-inga, titil, vörn og svo framvegis. Sko, miðað við það að þið eru að vinna svona leik, er einhver að fara að stoppa ykkur? Já, þetta fór nú hægt af stað, við högtum hérna ansi duglega byrjun, þannig að það er svo sem við erum ekki óskeikulir, það er alveg ljóst, en við erum búin að vera, mikill stígandi í þessu og hérna, ég veit ekki, ég ætla að útlitið er fínt núna og nú verðum við bara halda áfram, þannig að hérna, með betri spilamennsku þá kannski verður erfitt að stoppa okkur. Þú verður við einhver íslensku deildinni, er ekkert skrítið að koma að spila hérna eftir að vera að spila á móti mönnum eins og Benzema og Zlatan? Nei, þetta er náttúrulega aðeins að öðruvísi reynsla en það er einhvern veginn alveg sama hvar maður stígur inn á fótboltavöll finnst mér. Það er alltaf sami fyrringurinn í maðurnum og adrenalínið og ég var alveg jafn svona stressaður fyrir þennan leik eins og vanalega, sko, þannig að pínlítið öðruvísi en sama svona sami fýlingu. Þið getur þreyttur þrír leikir á viku núna? Nei, ég er yfirleitt ekkert sérstaklega þreyttur líkamlega eftir leiki en maður þarf kannski einn dag stundi til að jafna sig andlega eða svona koma sér aftur á staðinn, en ég er ferskur, sko.